Autore Salvatore Costa, scultore, poeta, artista, tutte e due. Autore Salvatore Costa, scultore, poeta, artista, tutte e due. Autore Salvatore Costa, scultore, poeta, artista, tutte e due. Autore Salvatore Costa, scultore, poeta, artista, tutte e due. Autore Salvatore Costa, scultore, poeta, artista, tutte e due. Autore Salvatore Costa, scultore, poeta, artista, tutte e due. Autore Salvatore Costa, scultore, poeta, artista, tutte e due. Autore Salvatore Costa, scultore, poeta, artista, tutte e due. Autore Salvatore Costa, scultore, poeta, artista, tutte e due. Autore Salvatore Costa, scultore, poeta, artista, tutte e due. Autore Salvatore Costa, scultore, poeta, artista, tutte e due.